Croeso i'r Peiriant. Wythnos yma, mi fydd Heledd Watkins yn ateb y Peiriant. Helo Heledd. Shmai. Wyt ti'n barod i gael dy gwestiynau? Byth. Cwestiwn 1. Pwy yw dy hoff berson yn y sîn roc Gymraeg? Falle fydden ni'n dweud Dewi Pws, achos wythnos diwetha nes i weld ar rhaglen 50 mlynedd o Canu Gymru. A oedd e'n sefyll na, tra bod rhywun arall yn cael ei gyfweld jyst yn fflasio i fol. Cwestiwn 2. Cinio ysgol neu brechdanau? Cinio ysgol uwchradd, Llanddifri, ysgol Gyfun Pant y Celyn. Chip butty cyn gêm hoci, oedd y peth gorau yn y byd. Cwestiwn 3. Myled gorau ti erioed wedi gweld? Mae rhai bod ambell un yn fideo 1985 dwylo dros y môr. Cewch yn ôl i edrych ar hwnna. Cwestiwn 4. Gig mewn cae neu gig mewn pub? Gig mewn pub wedyn ni just achos pan chi'n chwarae gig mewn cae a mae'n bwrw glaw chi'n glenhau eich cables am o leio wythnos wedyn. Cwestiwn 5. Pwy o'r band bys yn ennill feit yn erbyn ceffil? Fi. Cant y cant. Cwestiwn 6. Beth yw hoff ffont ti? Cambrian body. Cwestiwn 7. Pwy yw dy hoff celeb Cymraeg? Margaret Williams. Cwestiwn 8. Ideal meal deal. I ddechrau, does dim hawl efo gostio mwy na 3 pint. Ddicsa ni, smoked salmon cream cheese sandwich, gyda Sensation sweet chili crisps a smoothie, os gwelwch yma. Cwestiwn 9. Dy hoff oil? Crug mawr yn Aberteifi. Fi'n yn gwybod os yw hwnna dal yn digwydd, ond oedd crug mawr wastad yn wyllt, a dda llwyfan yn rili dda, the line-up yn dda, a chi'n nghanol un man. Yna gyd sydd angen i wneud gwyl da iawn. Cwestiwn 10. Rhaid y gorau ti erioed wedi cael? Mewn gwyl yn Czechoslovacia. Oedd dyn ni stafelloedd bach cefn llwyfan mewn pabelli bach. A oedd dych chi, o'n i'n byta cig ar y pryd, meat platters ar un ochr, cheese platters ar yr ochr arall, fridge masif, llawn, unrhyw beth eich chi moyn i fed. A inflatable chairs. Cwestiwn 11. Rygbi neu pêl-droed? Rugby, all the way. Gorffen y lyrics. Graddio, priodi a... Chreu babanod. Babanod. HMS Morris. Da iawn Heledd. Rwyt ti wedi ateb y Peiriant yn llwyddiannus. Problem. Tara!